Esta botellita se iba a la basura, así que dije mejor hagamos un micropaisaje. El embudo como primer intento fue un fracaso, así que regresé a la memoria milenaria de las manos. Mientras ponía la capa de falso drenaje y de sustrato, me daba cuenta que no quería mostrar en el video cómo todo se ensuciaba, y pensaba en estos cánones de belleza impuestos en donde se le hace culto a lo bello como algo limpio, pulcro, sin imperfecciones. Y decía, nah, me estoy perdiendo del orgánico que puede ser este proceso. Así que a armar este terrario cerrado para este colémbolo y para estas plantitas. Ahora sí convivan de manera armoniosa. Colémbolos, este es su territorio, aquí nadie desplaza a nadie. ¿En qué se parece la tierra a este terrario? Es que ninguna de los dos tiene dueño. ¿Y en qué se diferencia? Es que la tierra no se vende y este terrario sí. Gracias por apoyar al artista independiente.